Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Shonnan tur, bonochi bonochi, welkom, bon bini ku nos aki riba plataforma Entrevista Ku. Kontento ku bo ta ei awe tambe huntu ku nos. Durante un siman largu nos a kombersá ku diferente personahe importante riba e tópiko di dies dies dies, anto nos a kue for di e punto di bista di aki na Hulanda pa ku Kòrsou. Hopi di esnan ku a sirbi Kòrsou riba un òf otro stul aki na Hulanda. Nos a kombersá kuné durante di e siman ku nos tin ku nos ta serando awor aki. Awe ta djabièrnè. Dia pa un e barbanan, pero mañana meinta trempan nos ta lleva pia, que mi no ta muha niun barba awe. Nos ta contento cu bo ta hunto cu nos, nos ta contento cu bo ta kere den nos tur dia, cu bo ta duna nos e honor di ta cerca nos como como guest hunto cu nos invitado tur dia pa bo sigui nos programanan. Awe nos ta bay combersa cu Minister Plenipotenciario señor Carlos Manuel. Señor Manuel ta hunto cu nos caba, nos ta laga e caba cu un telefon, anto ora cu e caba cu e telefon e ora ey nos ta drenta cune. Prome cu e join nos laga mi invita bo pa bo wak riba nos Facebook, anto eynan bo ta mira, na mi wak si mi por cu asina aki sigur. Si asina ki mi por kue. Bo ta mira un post ku ta konosí pa bo kaba, ku nos a kaba di share algu rato pasá. Bo konosé tòg? Foral esnan ku biba na Hulanda a te a te teki ei ke men di kòrda na kontribuí bo tambe ku nos. Awor nos a kaba di sali un reunion di team di entrevista ku sumamente interesante, kosnan grandi na kaminda. Duna nos un par di siman mas, duna nos un par di siman mas, nos ta bolbe dal un stap mas pa bo atrobe den henter e mundu di medio di komunikashon aki. Nos ta bolbe lansa kosnan nobo, kosnan ku sigur lo duna abo, edifiká abo su konosementu pa loke ta trata notisia, pa loke ta trata kosnan di bida. Ke men di koperá ku nos pa asina nos por keda dal e pasonan aki. E teki ta riba nòmber di e kompania, pa esnan ku no sa e kompania yama Stride Top Media. Ke men di bo ta djis klik riba dje, bo ta mira einan e link di bunk, e banko bunk, anto bo ta hasi bo koperashon na nos di Stride Top Media. So nan ta hopi trabou e kos aki ta tur dia. Wak, wak un rato asina ki riba nos página huntu ku mi, wak kuantu post nos a pone awe. Esaki ta e video ku ta den awor aki, nos nos live awor aki, ok. Nos a kaba di pone pa bo hoy. Mi gusta e palabra eksklusivo, mi a pasa e fase di usa e palabra eksklusivo den mi den mi karera den prensa. Na mi wak un rato asina aki, bo ta mira aki nos a kaba di pone pa bo hoy e karta ku Knops a manda Tweede Kamer relashoná ku IPKO. Ok, laga nos sigui bai, nos a pone pa bo tambe un karta ku Knops a manda relashoná ku e situashon aktual riba diferente tópiko den relashon òf riba relashonnan den Reino. Esaki tabata konferensha di prensa. Esaki tabata Tico awe. Esaki tabata esaki ta nos post pa anunsiá Carls. Esaki tabata Nelson Pierre awe. Marelanan ayera. Marela and Co. Spectrum. Desishon òf deklarashon di prensa di RDK Cru ku Clash ayera. Nos programa djayer anochi. Un komunikado di Boneiru. Komunikado di partido pin. Tiko su programa. Tiko su programa. Komunikado di partido pin. Ewa, esaki tambe tabata Tiko. Señor Clovis Lodewijks ku en paz descanse, un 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 lokual ku Febeko, òf den e kaso aki, segun mi ta Febeko tòg? Si Febeko a skibi esaki. No, Wild Cats a skibi esaki. Esaki ta un komunikado di gobièrnu. Otro karta mas, esaki ta relashoná ku pa Tweede Kamer relashoná ku Landenpakket. Nelson Piar atrobe. Otro karta mas ka kai den e kaso aki, komunikado di señor Cruz. E programa ku pa situashonnan tin hopi kos nos ta hasi tur dia pa bo. Henter dia bo ta haña trafikashon riba nos plataforma. Ke men nos ke pa bo tambe koperá ku nos ku esaki. Keda pendiente paso djadumingu, no, mañan ku Dios ke, perdon, mañan ku Dios ke, nos lo bai ta live for di kapèla. Ey, m'a saka e flyer afó. Mañan nos lo bai ta live for di kapèla. Mi ta bai hinka e flyer den un bes aki, anto mi ta bisa bosan e orario ku nos ta bai tei for di kapèla, e lokual ku Pasito a splika di dje ku nan ta bai tin aya na kapèla. Aan de IJssel den e sentro di bario einan nos lo bai ta live huntu ku bo kemendi. Den e kaso aki ta pa ku selebrashon di dies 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 atrobe otro kos mas ku nos ta hasi pa bo. Enton pa nos yega kapèla pa ami yega kapèla por ta gèfment bo bisa bo un beki mi ta bati dos ora i hopi pa mi yega kapèla. Sombra ta basta leu, basta ami tin ku kore pa mi por yega i bandanan. Ke men di mester yena gasolin o basa ku nan anto bo mes sa. Ora mi papia ku nan na kas, nan ta puntra, Bon, ta fe unda ku e ta sali anto? Ke men nos ta spera ku abo ta koperá ku nos den e kaso aki pa asina nos por sigui duna abo mas i mihó programashon. Mi no ta mirando e flyer awor aki na man, mi ta bay ku e si pa durante e programa mi duna bo, pero kon tal nos lo bay ta live for di For di Capelle aan de IJssel mañan ku Dios ke. Djadumingu programanan di Wake Up and Smell the Coffee ku nos amigu Lio. Anto despues por ta mi tin un kos, un sorpresa pa bo djadumingu durante di dia. Anto mas lat nos tin mas klaro analisando. Djadumingu wak final mi tin bisti aki wak. Por ta mi tin un sorpresa pa bo djadumingu bo. Kal kos yama Giovanni bisa mi tin un fanel di Atlanta Braves bisti. Bisa Giovanni van Nijdoorn mi tin un fanel ku Lachenko ku ku Roy ku tur hende nan ku ta hasi beit ku hende di Boston ku Yankees ku nan bisa nan mi tin un fanel di Atlanta Braves bisti. Ki mi bisa nan stand by pa djadumingu próksimo. Esaki ta bai tuma lugá na Kapèl de IJssel djadumingu awor. Kaminda ta bai kòmbersá riba dies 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 Stichting Vak i tambe sap a uni forsa anto E ta mitad di shete ta inloop y men shetor ta start aya na Kapellen de IJssel djadumingu proximo. Ma mira jefmente ta kla shonan ke men mi ta bai yamele bon bini a teki. A ta hende aki a bisa mi ke mitad di shete. A tabata bini ròt tur ora. Si, pero ambo ke ta wega hende. Ta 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 na blachi bo ta ke mete den kòrda. Bon, awor hasta e blachinan dje palonan aki banda a kuminsá kai. Mi kura tur shushi. Hasta e blachinan a kuminsá kai awor. Mi por ni ranke na blachi wey. Bai para na pòmpi gasolin. Kuné. Bo mes ta mira loke ku nos ta kore ke mende tin ku tin ku tin ku yena un poko kos den djei pa e koi por move. Pero ok, ban sigui. Ban ban pa nos start pasobra ku ora ta bai mañan ku djis keda trempan manera bisa kaba nos tin nos minister plenipotenciario huntu ku nos den studio. Señor Manuel, kon ta? Felis anochi Javier, felis anochi na bo Facebook televidente y oyentenan. Si. Shonan, si bosan sinti mi faya tin ora bisa Carlson of mi broer yama su nomber su ruman Carlton, ta e nomber ku normalmente nos ta yama of mi ta yama el na su nomber gewoon, pero mi ta bay purba mantene awor aki pa desensia, pa pa etica, señor Manuel of mi ta yama el Hefmin, ke men di bosan, si mi faya kuné, por fabor tene konsiderashon ku mi. Mi ta kontento ku bo a aseptá nos invitashon. Mi ta masha kontento mes ku bo a aseptá nos invitashon paso ami sigur keda papia ku bo algun okashon relashoná ku e funshon di Kas di Kòrsou. Ta un funshon ku mi tin ku bisa for di den for di den kampaña aba bisa bo tin gana di taha riba e stul aki sinta bo tin gana di sirbi akinanan. I ora ku ba logra haña e chèns aki ba tum'el ku dos man. Anke bo tabata e sorpresa segun mi denter di e gabinete paso abo tabata e úniko ku yuena ta tin konfirmashon di dje ku lo bo bira gevolmagde minister aki na Hulanda, tòg? Eksaktamente. Sè, sè. Nos a ward'é na último momento, inderdat. Si, mi ta kòrda, mi ta kòrda. Mi saludo pa Pik. Pik a gaña te hasta ami, pero no nada, ta bon. Na mi, na mi área ku e numa lag'é bai. Na mi puntra bo sigui kon ta ku e funshon? Kon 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 e ta bayendo te ku e momentonan aki? Bo sa e funshon ta bayendo bon. Tur dia di nobo ta uitdagend pasobra tur dia bo ta haña oportunidat pa krea laso nobo pa Kòrsou. Anto esei mi ta probechá to the to the max manera nan ta bisa pa kada un kontakto ku mi hasi mi logra haña e máksimo kual ta pa Kòrsou no. Mi por bisa ku e dianan nunka, e ta manera ora bo ta duna lès na skol, tur dia ta un otro un dia. Anto tur dia bo ta logra algu nobo. Dus wat betreft e parti ei mi ta bisa bo ta hopi bon. Mi ta siende i mi ta mirando e frutanan tambe di esaki. Ba, ba, mi ta kontento ku bo a usa e palabra skol, so mi tabata bin paginá nan ku bo durante e programa. Bo no ta sinti falta di skol? Jef Menda, laga nos ta franco, bo ta tin un trabou dushi hombo, atende ku mucha hombo. Bo no ta sinti falta di skol? Bo sa, mi ta sinti falta di skol, si, sinti falta di e muchanan, pero mi ta kòrda e palabranan di e muchanan mes ora ku mi a bandoná skol pa mi bai drenta politika. Nan a bisa mi ku, Meneer, kaminda ku bo ta bai mi sa ku bo por hasi mas pa nos einan. Anto ta esei ta e loke ku ta drif mi, e power ku ta stuur mi pa mi por hasi mas, anto saliendo for e punto di bista semper di e hobennan tambe. Mi ta comprende bo. Ainda bo, mi ta imagina ku rato rato asin bo ta manda un mensahe pone nan mi si puntra konta kon kos Bo sa nan, anto straño no, nan ta manda mensahe pa mi konstantemente, oh meneer ta hasi falta, meneer kòrda riba nos, ki dia meneer ta lora ki banda kuminda nos. Dus konstantemente mi ta haña mensahenan. Ayera toevallig mi a haña un mensahe di un ku a bin Hulanda pa bin operá. Anto el a bisa mi ku ora ta operá, el a operá wowo, anto nan ta bis'é ke tin ku keda relax, anto nan a puntr'é si por sona muzik, si e ken gana tende, skucha muzik. Anto nan a pone un kantika ku e di ku mi a pone mi kòrda riba meneer, pasobra e kantika ku meneer tabata siña nos nout riba dje. Anto e ora mi a kòrda ku meneer semper ta bisa mi ku kere den mi mes, ku tur kos ta bai ta bon, anto mi a pone esei dilanti, anto awor ku mi ta rekuperando den hospital na Hulanda kinanan. Ok, ok, great di tende esakinan, pasobra kon bo bin e porta ku tin bo tras, e parti ku tin lag'é abrí, esunnan ku ta den e porta semper bai bo tin ku keda ku bon kontakto ku nan. Exactamente. Hopi, hopi interesante di tende esaki. Bo a bini Hulanda, bo tin un vishon pa Kas di Kòrsou, paso kon bo bin Kas di Kòrsou ora ki tin diesun aña ta bai hasi, bo ta e di, na mi pensa ratu, Sheldry, señora Wiels, um, Señora Eisden. Señora Eisden, meneer Royer, meneer Begina. Anto, mhm. Abo ta di seis gevolmagde mensen. Ora mi tabata prepará pa e programanan aki, mi ta kòrda primero ku mi a yama ta meneer Begina. Anto mi di kuné, bo sa ki mi a ripará, señor Begina? Ku nos ta lo ta wak ku ta tin tantu minister di enseñansa na Kòrsou den último añanan aki, pero gèfmeno no tabata masha diferente. No, inderdaad. Sí. Nan ta cambia, nan ta cambia pareu ke gobierno, no? Dus uh, um, esei ta netamente, si gobierno cai, ta bin un jefe nobo, mayoria. Um, de caso di Sheldry, segun mi, e a keda, pero um, mayoria caso, ora ku un gobierno bai, ta ba ku su, ku su jefe, natural. Pero ba bini, ba bini ku un, un direkshon, un vision pa Kas di Kòrsou? Sí, wak, um, bo tin ku mira esaki. Uh, e funshon di hefmen di mes bo sa, mi ta kere ku den dianan aki nos a haña sufisiente splikashon kaba di funshon di, di un hefmen. Pero un, um, nos ta trata tambe a base di e vishon di e, e kabinet di Kòrsou. Dus den e kuadro aki bo tin e parti di, di pueblo pa pueblo i huntu ku pueblo. Anto e ora ei mi vishon a bira mas visibel den pueblo. Dus ta den pueblo awor. Ke men pa nan sa ku un kas di Kòrsou t'ei, anto ku nos t'ei pa nan, pero nos ta den nan tambe. Dus ku bo ta mira mi hopi awor aki mi ta bishita aktividatnan, pero mi ta trèk e hendenan ku ta siendo positivo tambe den den nos kultura òf den nos diaspora na Hulanda, hinka nan den kas di Kòrsou i pone nan in het zonnetje. Dus mas visibel den pueblo eigenlijk ta mi vision pa Kas di Kòrsou. Awor e ta un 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 tópiko òf un tema ku segun mi práktikamente tur gèfmente ta bisa bo ku nan ke nan ke pa Kas di Kòrsou ta mas visibel, Kas di Kòrsou su portanan ta mas abrí, pa tin mas aktividat. Kiko otro abo lo hasi pa bou di abo esaki tin tambe tin éksito? Osea, eigenlijk Kas di Kòrsou su funshon ta pará den statuut eigenlijk kon pa bo bai deal kuné komo gèfmente. Ami ke pone algo serka, mi ke pone e parti di hóbennan, pa mi ta hopi importante, e ta e ta hort bij e pakete di Kas di Kòrsou. Kòrda nos no por hasi e kos, nos por fasilitá bo si, ke men hiba bo n'e ruta ku bo mester bai. Pero kon bo por hasiel na momento ku bo sa sifra i bo tin nètwèrk. Dus tin ku traha nètwèrk ku diferente instansha na Hulanda. Esei ta promé kos ku nos tin ku hasi. Na momento ku bo traha nètwèrk e ora bo por guia. Kisas nos no por yega, nos no por duna bo un kas, nos no por duna bo sèn, pero nos por manda bo si e direkshon kaminda bo mester ta. Por ehèmpel, si nos tin kontakto den gemeentenan, bo yega ku por ehèmpel bo tin un problema ku un kas, nos por guia bo pasobra nos tin un persona den un gemeente X. Pero awoki por ta nos no tine. Por ta nos tin un par so, pero nos falta pa intensifiká e parti. Dus promé, nos tin ku traha e bandnan ku gemeentenan promé. Traha un database di informashon, di kontakto di presis unda bo mester ta pa bo por logra eks na kaminda ku bo ta. Dus bo mester tin e kontakto ku e asosiashonnan eigenlijk e komersi di di provinsianan pa bo por drenta nan. Bo mester tin e instanshanan di di Yu Kòrsou ku ta yuda. Den e kaso aki nos ta papiando i nos a papia ku OCAN, Nos ta papiando ku SSC tambe, nos ta sinta na mesa ku nan. Ta instanshanan ku bo ta bai pone banda di otro pa yuda bo pa yega bo meta. Hóbennan manera mi a indiká ta hopi importante pa mi. E hóbennan ta e futuro di mañan. Si nos no invester awor aki den yuda nan, den guia nan, e chèns ta ku aki kuater aña nos ta pasando den mesun kos aktual ku nos tin. M'a pensa i m'a primintí e hóbennan den e promé siman di SSC ku tres bia den e aña aki lo mi por bai meet nan. Dus nos ta bai bishitá òf nos ta traha un sita ku nan pa nos por wak unu kon nan ta pará pa studio, si nan a keda pegá kiko nan tin problema kuné. Anto esei nos ta hasi unu dia nan yega. Dos, yanüari, pasobra yanüari ta e momento ku un hóben ta kai afó òf kambia estudio. Fin di yanüari bo tin bo, ku mi ta bisa, bo tin bo deadline pa bo por hal an x punten, si no bo tin ku kai afó. Anto bo tin yüni ku ta determiná e henter e aña kon el a bai, ku tambe bo ta mará na x kantidat di punto pa bo por sigui e siguiente aña òf no. Dus tres bia nos ta bai purba meet nan. A base di e meting ei, si nos por konstatá delantá ku tin kos ku ta bayendo robes, nos por buska den nos nètwèrk, atrobe nos ta papia di e database, anto fasilitá nan e e e yudansa. Aparte di esei mi kier organisá kursonan manera budgetering, empowerment pa nan, anto no pa nan so, pasobra ora bo hasi e tipo kursonan ei bo no ta hasié pa nan so, bo ta hasié pa pueblo. Pero ku e focus si riba nan, pa nan por haña e guia. Awor, na mi, na mi bin bek un rato asina na netwerk i, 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 i na mi usa otro palabra p'e. Na Hulanda ta hopi konosí, enton esaki riba nivel landelijk, ku bo tin un netwerkkaart. Bo sa ku si bo ta sintá kaminda ami ta aki kasi na rand di Alemania, mi por google asina aki bisa ok netwerkkaart Rotterdam por ehèmpel, mi ta haña tur instansia Parnasia, Ipse de Brugge, ke mesun otro ei grandi ei kaminda ta Chenko ta traha. Kon tal tur e henter e netwerk di Rotterdam bo ta hañ'el asina ei hinká den otro unda ken bo bai pa unda. Esei nos ke bèsti pa kas di Kòrsou. Anto anto pero Bo ta buska e netwerk ei den organisashonnan hulandes òf organisashonnan di yunan di Kòrsou? Di tur dos. Pakiko? Pasobra bo mester e forsa di Hulanda tambe pa yuda bo. Bo no por hasiel e bo so. Ami ta kere den samen sterk. Anto e parti ei no ta kuminsá kinan so, pasobra e netwerk mester kuminsá for di Kòrsou. Ami ta haña ku e hóbennan ta bin hopi mal prepará Hulanda. Nan ta bin hopi mal prepará. Anto esei m'a bisa, m'a bin ta karte an for e tempu mi tabata dosente na Kòrsou, ku kuminsá eduká nan den e sistema hulandes, foral esunnan ku kier bin biba na Hulanda. Anto ora ku nan yega, en plas ku solamente bijvoorbeeld, no, ami ta bisa nan un ehèmpel awor aki, ku nos ta bai djis kana ku nan, bai bai konosé e stat, invertí tempu den nan, ègt invertí tempu den nan promé luna Kana ku nan, papia ku nan, awor ke SSC ta hasiende, pero SSC ta hasiele pa e grupo ku ta bini ku SSC. Kòrda ku bo tin un grupo ku ta bini komo free movers, anto esei ta e grupo vulnerabel, pasobra bo no sa unda nan ta. Awor aki nos ta bai purba, anto e ta den mi, e ta den mi plan, te ainda mi no a komuniké ainda ku mi team, pakiko pasobra mi ta bai ta skirbiende. Kon nos ta traha un database ku nan por registrá nan mes den dje? Ke men ku ta pasa tur e skolnan, bo ta duna e skolnan un link. Anto e yunan di Kòrsou por klik riba e link, boluntariamente natural, i nan por skibi nan gegevensnan. E intenshon ta uiteindelijk krea di un brain drain un brain gain. Ta nifiká pa bo hasi esei bo mester sa unda nan ta. Kiko nan ta studia. Anto andahante esei ku bo monitor nan konstantemente bo por wak na final, ey, e als het goed is nos tin dies hende ku ta bay kaba den abogasia na aña 2026. Nos ta follow na 2025, ah, nan ta 10 mas, nan a bira 3. E 3 nei nos tin ku haña. Pasobra e 3 nan ta kabandi. Mi ta, mi ta, mi ta feel exactamente unda bo ke bai, no? Anto mi ta bai un ratu bek, na mi pensa un ratu ta ki aña esaki tabata, 2008 of 2000, no, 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 mi ta robes, mi ta robes, 2011 ni por ta, ora ku señora De Freitas tabata director di SSC, nan a crea tur e posibilidad aki. E koe no ta den funcion caba? Caminda m'a mira no. Ta dikon? Ki nos ta hasi robes? Paso, anto bo sa dikon mi ta bisa bo, paso pará na Van der Valk na Avi, of a, a, si, Avire, e hotel kaminda muchanan ta bai ora nan yega Hulanda. Mas entrevista na e momento ei ku señor de Freitas riba e topiko aki, anto e meneer Um, ke me tata di cosa ei, Trinidad, tabata minister di enseñansa, of el a bin como minister pa reemplasa minister di enseñansa den momento ei. Nos a papia riba e cosa ki no m'a comprende ke cosa ki tabata in werking of casi in place kaba e tempo ei. Um, mi no por papia di e parti ei pasobra mi no sa. No mire, Anto, si. ora mi no sa algo, mi ta bisa bo gewoon mi no sa. Si. Loke si mi por bisa bo ta ku nos a sinta ku SSC di nobo. Um, un primisia pa bo, SSC tambe eindelijk ta bay bin den Cas di Corsou. Serio? Pe, Dus Señor nos Manuel, permiti mi bisa un cos un rato cu hende lo verwacht. Señora Wiels, danki. Pasobra foi dia cu ta tin den e bululu di verhuis cu si cu no, el a bisa e ke SSC ideanan. Wak, El a tin, bisa cu nos tin, tin un bay gastonan. tin dos cos cu m'a bin, m'a mesora m'a haci ora m'a yega ta sinta cu SSC y tambe CTB. Uh, m'a indica nan cu wak mirando e situacion financiero di Corsou, nos tin cu baha gasto. Anto pa baha gasto, e huur cu bo ta paga, por ehempel, duna un ehempel, SSC por ta ta paga 4000 euro pa luna na su, na su uh, kantoor. Si bo konta 4000 euro pa luna, bo ta papiando di 40.000, kasi 48.000 euro pa aña. Si nos hinka SSC den Kas di Kòrsou, anto laga nan duna un fee chikitu djis pa e gastunan por ta di koriente òf e fasilidatnan èkstra ku nan ta usa serka nos, gobièrnu tin un besparing di sigur 20.000 euro op jaarbasis. Cual ta cuarenta y pico, 45.000 florin pa aña einanan. Si nos bai na CTB, cu si CTB bisa cu nan tambe ta bini, nos laga forma e nan tambe den cas di Corsou, gobierno tin un besparing atrobe riba nan gastonan. Anto ta esey ta loke cu nos ta mira. Anto a papia cu toevallig e meneer di SSC, Nan a indiká ku bèrdat ta tin pa kombersashon un tempu kaba di esaki, pero nunka e no a wòrdu kristalisá for het een of ander reden. Anto, mi no ta bai riba e reden pasobra esei no ta importante. Lokual si ta importante ta ku awor aki het is niet een kwestie van wanneer of ze komen, maar het is meer van wanneer. Anto, wanneer ta mará natural na e kontrakt. Dus awor aki nan ta bezig ta analisá nan kontrakt pa sa ki ora nan kontrakt ta kaduká pa asina ki nan por bini, asina ku e kontrakt por wòrdu. Hopi bon. Ta nan mi bisa mesora tambe ku komo ta bisa ora mi bisa señora Wiels mi ta kòrda promé di juli 2017 mi a entrevistá meneer Begina na Kòrsou tambe a bisa mi mesun kos aki tabata bezig pa ku e SSC dus. Sí mi ta kere wak mi ta kere ku e gèfmennan tabata bezig mi no sa pa kiko motibu e no a logra anto M'a yega, m'a pake an mesora bek, a pone riba mesa bek, anto pusha pa e logra. Sí. Pero Den bo tin, kaso ki tin ruimte na e Prinsengracht i nanan sufisiente Sí. pa e dos instancianan aki? Sí, tin sufisiente espasio. Tin, nos tin kasi un verdieping bash, bashí ariba. Anto m'a yega hopi zonde, mirando ku nos no por keda gasta sèn. Mi ta e bandanan mi ta un tiki ferfelu. Mi ta haña ku nos, ami komo minister a entregá 25% di mi salario. Komo dosente mi a entregá djes 2.5 di mi arbeidsvoorwaardennan. Ámtenarnan ta entregá. Tur hende ta entregando, anto ta momento e ora ku henter Nos tur tin ku entregá e ora, enton ban ban spara e ora no. Dus awor aki mi mira e parti ei, mi ta haña ta hopi interesante pa nos por regla e parti ei pa e keda kla. Anto mi ta haña hopi danki, mi ke yama danki tambe na SSC ku a embrace e pasobra nan tambe por a bisa ku no. Sí, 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 sí. Bo komprende ke men e ta un kwesti van papia hopi purba moda di laga kosnan pasa tòg. Sí. Um, kua ta e otro instancianan mas ku tin den Kas di Kòrsou? Pasobra si mi no ta kibuká, Cinex tambe tabata tin algu. No, no tin. Kas di Kòrsou eigenlijk ta Kas di Kòrsou, no tin nada mas den No dje tin, awor. Cinex no tin un, un, un kantoor of No, algo asina e den? tabata, e tabata planeá sí, pero mi no a mira e kristalisá, sigur bo e ami awor aki. No, promé Loke ku bo. sí, mi no sa, esei mi, nogmaals, mi no por papia kiko a pasa promé ku mi, pasobra mi no No, sa. pasobra ami ta tei di e apertura, p'esei p'esei mi ta wak asina aki, ami a graba e Oh, op die apertura. manier. Nee, nee, te kaminda mi sa nan no tin un vestiging na Hulanda. Loke sí mi por bisa bo ta, si nan kier bin ku un vestiging, nos lo tin ku trae espasio pa nan den e kas ei tambe, pa evitá gastu, pa baha gastu. Dus esei, esei sí mi ta bisa bo ku si Oye, no nan tin tin niun ku otro bini nos. instansia mas ku tin ku tin espasio den Kas di Kòrsou aktualmente? No, no tin, no tin un instansha. Tin un hóben ta usa nos nos espasio, e hóbennan di Huntu ta usa sierto fasilidatnan di nos pa nan hasi nan podcastnan. Hendenan por hasi uso tin ora di nos fasilidatnan pa nan hasi nan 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 presentashonnan, etcetera. Pero en principio no tin niun otro instancia cu no ta Cas di Corsou den Cas di Corsou. Ok, ok. Oye, ta intencion si cu ta cu ta bay crea espacio pa otro instancianan cu ta interesa pa por bini ora Otro ey. instancianan cu ta di gobierno, cu cu ta traha pa gobierno di Corsou natural tin tin prioridad y voorrang pa bin den Cas di Corsou. Pakico no? Kico ta tarea specificamente di Cas di Corsou, señor Manuel? Bo sa, Kas, Kas di Kòrsou, si bo wak bon riba e e deskripshon di het kabinet van Gevolmachtigde Minister, esei ta pará riba e e e website di nos, bo por mira e informashonnan ku nos ta hasi. Por ehèmpel, atestaties de vita, verklaring omtrent gedrag, ta kosnan ku nos ta fasilitá. Awor aki tin hopi kos mas ku nos kier bay a hasi naturalmente konforme ku lokual tin pará den statut tambe. Pasobra nan tin bisa ku Curaçao Huis draagt zorg voor, bijvoorbeeld, belangbehartiging van Curaçao in Nederland en Europese Unie. Esaki ta loke ta papia pará riba nos site. Informatievoorziening over Curaçao. Dus lo bo por yama i hasi pregunta tokante Kòrsou. Het aanbieden van diensten aan belanghebbenden, bijvoorbeeld informatie over documenten, esei de ondersteuning van culturele activiteiten, cual bo por bisa ta di bandera, dies des dies, tipo di dianan asina. Het kenbaar maken en leven houden van de Curaçaose cultuur. Esei loke mi bay traha riba dje, paso nos ta, nos tin cu duna mas aporte na nos cultura. Een positieve beeldvorming van Curaçao en de Curaçaose gemeenschap in Nederland en het samenbrengen van vraag en aanbod op de Curaçaose arbeidsmarkt. Dus ta kos ku tambe nos ta hasi, nos ta publiká advertensianan tin ora riba nos Facebook page. Mi sa ku bo ta follow nos Facebook page, tin ora nan ta pone advertensianan tambe via nos website i tambe Facebook page di e vakaturanan ku tini na Kòrsou. Loke ku ami ke hasi derbei ta Podcast. Un podcast kisas dos bia luna ku nos ta ban papia temanan interesante. E laatste m'a m'a graba un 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 demo ku Chata, mi sa ku e señora di Chata tabata tei, e direktora di Chata tabata ta na Hulanda. Anto el a bisa mi ku, Gefmin, bo sa nos tin hopi vakatura na Kòrsou. Mi di kuné, Vakatura? Hendenan ta reklamá ku no tin trabou. E di ku mi nos tin kasi shen piko bakatura na Kòrsou awor aki, den e sektor hotelero. Anto hopi hende ta pensa ora bo papia di hotel ta hende limpia kamber so tin. No, nos ta papiando awor aki di for di hende ku ta limpia te na IT, electrician etc. Manera bo sa tin hopi empresanan ta biniendo, hotelnan ta biniendo, Sandals ta biniendo, tin mester di trahadó. Anto e ora e idea a bin mi di ku e señora, kon bin e hendenan no sa? Anto e ku mi nan no ta wak riba e websitenan di nan etc. Fácil, nos ta purba publiká nan. Anto nos a bisa ban graba un podcast. Nos a bira grab'el, kaminda ta duna informashon tokante di esaki. A tuma puntr'el i di ku ne señora en hoeverre hendenan na Hulanda tambe por hasi uso di e vakaturanan aki pa bai Kòrsou bèk. E di ku mi nan tambe ta un opshon. Dus ku nan tambe lo por solisitá. Awor ke tin ku bai wak en hoeverre nan por regla pa sea lukrativo pa bo bin, pero esei tambe ta un manera pa bo por haña e e e e brain gain bèk na Kòrsou. Dor di presentá tipo programanan asina aki. Anto ta kos ku segun mi ta tin hendenan mas tambe ku ta tin mesun ideanan asina aki. Ok. Mi ta imaginá e ora ei si mi skucha bo, un di e kosnan ku lo bo ke logra ta te asta yuda esnan ku bebe a Kòrsou pa nan por haña un proseso mas fásil pa yega bèk pais natal anto. Pa nan por haña un proseso, e ta e palabra ta hopi kompliká si mi bis'é asina, pasobra e ta hopi e ta hopi uitdagend. Ki ta pasa e ora ku bo ta haña bo ku un demanda muchu grandi ku por tal lo bo no por deal kuné. Loke bo por hasi ta mustra unda tin vakaturanan ku nan por apliká riba dje. Anto naturalmente ora nan apliká pa e vakaturasnan, nan ta wòrdu doorgeleid dor di e vakatura proses. Dus esei Kas di Kòrsou no ta hasi. Kas di Kòrsou ta bisa bo, hey, tende, tin tal i tal vakatura si. Ja, ja, ja. Bo komo bo tin ku wak, bo tin ku wak pa e demand tambe. Pasobra si op gegeven moment e demand bira muchu altu, bo no por yuda tur hende. Si. Dus mihó bo keda na bo fasiliterende ròl. I no esun ku ta bai para meimei di e proseso, pero esun ku ta gewoon guia, manda bo kaminda bo mester bai. Awor, nos a papia di di studiantenan, por ehèmpel, no? Pero nos tin un realidat aki riba Hulanda kaminda ku tin hopi kaso tristu di famianan, mama ku yu riba kaya, famianan ku ta kibra, mitar ta bai Kòrsou, mitar ta keda aki òf mitar ta bin for Kòrsou, henter e situashon di akinan kaminda pa keda, henter e huizenmarkttoeslag, landelijk, kon esei tin den otro wòrdu aki. Pero ki ròl Kas di Kòrsou ta ta sirbi pa e grupo aki tambe? Toevallig nos a papia ku Okan siman pasá. Anto m'a papia ku algun hende tambe ku ta den e merkado di wonen, woningzoekend en woningaanbod. Anto nos lo bai purba traha informashon tokante di esei. Paso tin lugánan ku ta pone kasnan tijdelijk disponibel, kasnan ku ta bai basha bou pa un par di tempu, ku por wòrdu usá pa tijdelijke verblijven. Kas di Kòrsou no por no por regel kas pa bo, pasobra nos no ta un woning woningstichting ku nos ta buska kas. Nos por fasilitá bo sin manda bo na lugánan ku bo por hasié i duna bo informashon unda bo por hasié. Loke sí ta importante tambe mi ta kere Javier, Pone seshonnan di informashon tokante di esaki i mi ta tin kòmbersashon ku personanan ku por duna informashon di esaki, pasobra hopi bia nos no sa unda nos tin ku kana. Nos no sa ku tin e posibilidatnan ku mi a indiká awor ei, por ehèmpel ku kasnan ku nan no ke pa bira krakpand, nan ta hasi nan anti-krak eventjes, ku bo ta hür un kas por ta pa honderd euro per maand. Bo djis pa e kasnan ta bezet pa nan no wòrdu bira un krakpand. Te ora ku nan bai basha na abou. Anto tin ora e tempu ei ta dura dos aña mes, bo ta keda tres aña den e kas ei. Sí. Bon, bo sa ku bo tin bo tin un trahadó ei den nan den kas di Kòrsou ei ku ta kasi un eksperto riba e tereno aki. Pasobra e meneer aki a sabi di hinka un kompania masha grandi mes den un rakpand den Delft un tempu ei. Dus mi ta spera boso hasi uso di su expertise riba riba e área aki. Mi mes mi mes el a yuda mi ku un par di studiante un tempu pa pa nan por haña krak woning. Juist, segun mi nos tin, wak, segun mi no. Bo sa kuantu sabiduria nos tin? Den Kas di Kòrsou mi tin asina tantu hendenan kapasitá ku por yuda. Pero awor aki tin ku strukturá e prosesonan pa nos por yuda hendenan mas mihó. Paso e hendenan tin ku sa tambe kiko nan por bin serka nos p'e i kiko no. Anto e ora ei tin ku wòrdu deskribí. Paso hopi hende ta pensa, anto manera di papia tambe ku Javier ántes, ku Kas di Kòrsou ta duna bo sèn. Pero no ta esei, no ta esei ta nos funshon, nos no por duna bo sèn. Bo komo ta tin un tempu bèrdat ku Hulanda tabata duna supsidio pa bo bai Kòrsou bèk. E tempu nan ta keda sali for nos, ke nan ta duna bo sèn, nan ta paga tur kos djis pa bo bai. Anto bo ta keda un par di aña, bo no tin mag di bin bèk Hulanda. Sí, korekto. Pero awor aki no tin e posibilidatnan ei mas, mas tempu. Awor aki nos tin ku bira ègt e fasiliterende ròl pa nos por yuda. Den situacion di cambio, manera bo mes a bisa nos na na Rijksministerraad, cambio por bin cu resistencia. By now nos por a mira e ultimo un siman y mei aki masha cos mes bay bin den media. Tin un trankilidad awor aki na Cas di Corsou? Laga mi bisa bo asina aki. Of rondó di Cas di Corsou, pasobra segun mi cos tabata pafó di Cas di Corsou, no tabata paden. Exactamente. Mi no por Mi no por duna komentario di loke ku ta pasa pafó di nos. Pasobra Mi no sa ku ki meta e personahenan aki ta hasiendo loke nan ta hasi, mi no ta interesá tampoko. Loke ta interesá mi ku nos ta trapa pueblo, anto esei nos ta bai p'e. Sí, mi a komprendé bo, mi a komprendé bo. Anto mi ta imaginá e ora ei ku esei ta bo drive pa sigui bai tambe, ni maske kiko bini. Exactamente. No, Javier, mi ta kere ku semper ora bo ta traha duru pa algu, nan ta bisa bo ku e ora bo ta traha duru e kaminda no ta fásil. E kaminda lo ta e kaminda di mas buraku ku tin, e kaminda ku lo bo trompeká, e kaminda ku lo bai pone piedra pa bo kai. Anto bo mester ta fuerte pa bo keda mira bo meta. Si bo a skucha e speech ku mi a duna e hóbennan ora nan a yega, mi a bisa nan Pone bo meta. Ora bo ta sinti bo bo so, wak bo meta. Ora ku bo ta tristu, wak bo meta. Ora ku e kosnan kana malu, wak bo meta. Anto ami ta hasi mesun kos, pasobra mi ta lead by example. Ta nifiká ku mi meta ta pone e kas di Kòrsou te aya i ta e mihó gèfment pa mi i pa Kòrsou. Ta nifiká pa mi hasi esei lo mi tin ku pasa den hopi kos tambe. I nos ta embrace tur loke ku ta bin huntu kuné, pasobra e meta ta yega na ekselensha. Anto pa bo ta ekselente, bo tin ku kana, bo ta bai kai, bo ta lanta, bo ta slip, awaseru ta kai, solo ta sali bèk. Anto esei mi ta bai p'e. Sí. Un di e tareanan ku bo tin ku ta basta pisá ta den atendé por ehèmpel ku Rijksministerraad. E kos aki ta levera hopi stress pa un hefmin? No, bo sa Javier, e kos ta asina aki. Hopi hende no sa, e e negoshashonnan ta tuma lugá pafó di un Rijksministerraad i no den un Rijksministerraad. Als het goed is, Kòrsou ya a komuniká promé, nan a papia op ambtsniveau i nan a logra yega na un akuerdo ku otro. E akuerdo ei ta wòrdu presentá den Rijksministerraad. Anto esaki ta gewoon, bo ta papia loke Kòrsou pensa, bo ta tuma e komentario di loke Hulanda ta pensa i esei bo ta bai bèk kuné Kòrsou na final kiko a sali for di e kòmbersashon ku ta tin. Por pasa ku bosan no ta eens ku otro na e momento ei. Anto djenanan bo ta defendé bo standpunt, Hulanda ta defendé di dje, uiteindelijk ta yega na un desishon òf nit. Na momento ku no yega na un desishon, n'e momento ei lo bo tin ku yama bèk bo thuisfront. Ta nifiká ku lo bo tin ku yama bèk pasobra bo ta mará na un instrukshon. Bo no por desviá, bisa un kos ku ta nò bo no por si'e sí, un kos ku ta sí bo no por si'e nò. Pa bo hasi esei bo mester di toestemming ofisial di bo Minpres. Esei ta e parti di RMR. Naast RMR loke sí ami ta hasi awor aki ta ta den e proseso di negoshashon tambe. Dus no solamente lesa e dossier ora e ta kla i saka bo punto pa bo defende a base di instructie i e kennis di e dossier, pero banda di esei ami ta den e negoshashonnan pa mi skucha. Dus mi no tin un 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 stem den e negoshashon, pero mi tin un oor si. Ta nifiká ku kada desishon ku tuma, kada proseso ku ta pasando den dje mi ta skuchando mei. Ta nifiká ku e ora bo ta mas mihó prepará. Anto t'esei ta loke ku tambe ta bai hasiendo e trabou mas mihó. Dor di ta den e proseso tambe. M'a nota ku bo ta tin e siman tras di lomba aki diferente bishitanan, anto mi ta konsiderá nan bishitanan di lòbi. Si mi mira ku ta yera òf ta aya mi mira bo ku Don Seder, miembro di Tweede Kamer, bo ta tin bishita serka dje. M'a mira bo tambe sintá resientemente na mesa ku meneer Knops, si mi no ta kibuká, si meneer Knops tabata ku mi na mesa. Kiko Kòrsou ta saka for di e reunionnan aki? Bo tin ku komprendé ku un di mi taknan komo hefmin ta fasilitá i sòrg pa e relashon ta bon entre reinonan, dus entre Kòrsou i Hulanda. Mi ta un brùg. Awor bo tin ku mira esaki, komo hefmin mi ta un diplomaat ku tin ku komprendé e gedachten di Hulanda, tin ku komprendé e gedachte di Kòrsou. Kada un tin nan manera di skucha i komprendé algu. Ke ta pasa? Ami tin ku transformá e parti di Kòrsou pa Hulanda komprendé. I mi tin ku transformá e inkietut di Hulanda pa Kòrsou por komprondé. Den e kaso ei, den e kuadro dje m'a bai djabièrnè toevallig serka meneer Knops un gesprek hopi bon kaminda nos a pone un meetpunt. Nos a papia tokante, ey, kon a bai e afgelopen drie maanden? Kon abo haña e samenwerking? Ok, nos a pensa tal i tal, nos a pensa tal i tal, ami a ña sniki Kòrsou, dus den e kaso Kòrsou ta pensa tal i tal, bosan ta pensa tal i tal, anto mi ta bin bèk e ora i seka mi minister president kuné van, Minister president, Hulanda ta pensa sniki. Kisas ta bon pa nos hasi asina. Anto mi ta bisa Hulanda, Hulanda, bo sa, Kòrsou ta mir'é asina aki. Ke men, pa bo komprondé nos punto di bista, anto einanan Hulanda ta bisa bo, Oh, oké, awor mi a komprondé parti ei. Kon nos ta hasi awor? Anto einanan bo ta krea un komunikashon. Komunikashon ta hopi importante komo un gèfmen, pasobra ta bo ta e brùg ku ta tene e dos paisnan huntu. Kaminda ku tin onenighedennan, mayoria be ta bo ta para meimei pa bo por trankilisá e e situashon òf juist komuniká ku nan. Anto di esei mas hasi, mi por bisa ku meneer Knops a keda a keda hopi kontentu ku e gesprek. Despues di djei mi a papia ku su medewerkernan tambe den e kaso aki pa tokante vervolgafsprakennan kon pa nos bai traha mihó. Tambe nan a keda hopi nan a keda sumamente kontentu ku e manera ku mi ta bezig ta approach e kos. Bo por haña e mailnan ku nan ta bisa bo. Bo ta bo ta di mute Javier. Ok, sorry, si. Awor, den e kaso aki spesífikamente ku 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 e polítikonan hulandes aki, no? Bo tarea ta tambe pa, laga nos bisa, krea e sosten pa parlamento ku tambe ta lobby, krea e sosten pa e otronan ku tambe ta lobby ku e politikonan hulandes aki? Exactamente, ta esei mes ta Mi bisita mi ku mi bisa ta un un hasi. parlamentario ta yamando mi, mi ta live, mi ta yama bo bek un bes aki. Esei tambe ta e bishita ku mi a hasi toevallig na e parlamentarionan. Ta yega un momento ku bo mester di nan, bo mester e Tweede Kamer. Pasobra ta nan ta esun ku por yuda bo trese un kos dilanti via di nan. Ta nan ta esun ku ta antisipá bo tambe. Ey, paga tinu, nan ta pensa tal i tal kos. Ma na e laso den un RMR m'a gusta un mundu ku un minister di Hulanda ta kana yega serka mi e di ku mi un tip tal i tal tal i tal tal i tal kos. Paga tinu riba tal i tal kos. M'a traha mi relato poniendo su tip den dje, pa tres dia despues nos haña e remarke ei. Dus ya kaba Kòrsou tabata ta op de hoogte kaba ku nan ta bai bini ku e kos ei. Anto esei ta hopi great. Esei ta e parti di gèfment. Antisipá, skucha, trese, anto nos tabata prepará tambe pa e kos ei. E ta fásil pa dil ku e polítikonan hulandes aki den e momento ku nos ta bezig awor aki paso kon ku bai bin nos ta papiel e bunita pero nos ta den basta candela actualmente politicamente. No lubida ke siman aki cuanto cos a sali trobe pa cu Corsou. Mi ta imagina cu den conversacion Knopjes, Knopjes a puntra bo pero maar wat is het potje met dat dat ze hebben geraakt met CMC? No wak, Hulandesnan ta gewoon, bo tin cu mira nan asina aki. Afspraak ta afspraak. Punt. Anto, si bo kumpli ku bo afsprakennan, bo no tin problema ku nan. Si bo ta delantá, komuniká, bisa nan ku tende, nos tin un afspraak pa dia tres aki, awe ta dia 27, nos no ta kere nos ta bai hali pa dia tres, nos ta pensa ku nos ta bai hali dia seis. Na e momento ei bo no tin problema ku nan. Nan ta komprondé bo. Si nan ripará ku bo ta yega lat ku stukken, anto e ora bo tin problema ku nan. Dus ami ta kere ku nos ta den temporadanan, sorry, uitdagend, sí, pero ta henter mundu ta den den periodonan awor aki uitdagend. No Kòrsou so. Anto nos tin ku deal ku nan. Mi ta keda kere ku nos por hasi hopi kos, pero nos mester tambe e liquidmiddelen di Hulanda. Dus nos lo tin ku kumpli ku algun palabrashon pa nos por yega na e sèn ku nos por sigui biba. Te kon leu abo komo gef men sa den detayes kon importante e kumplimentu ku e middelennan aki ta? Pasobra, komo ta bisa? Na mi bisa ora ku tin minister ya djarason na Kòrsou i bo no, si bo ta den mes tur ratu lo bo te, bo no ta den kompleto. Tur ratu lo mi por tei. Wak, tin ku mira e e e palabrashonnan, ora bo traha un palabrashon ku un persona. Bo tin ku kumplié. Na momento ku bo desviá di e palabrashon na lastu momento, einan por trese frikshon. Òf bo negoshashon mester ta bon fei trempan. Dus bo tin ku sòru fei trempan bo traha un bon negoshashon pa bo por yega. Den nos kaso awor aki bo tin ku tene kuenta ku tin diferente faktor ta hunga un ròl den kosnan ku nos ta hasi. Bo tin Raad van Advies, bo tin Raad van State, bo tin Parlamento. Dus nos por kuminsá move, pero kada un stap ku nos dal ku wòrdu getoets, si bin un otro un advies uit e ta kambia rumbo di negoshashon atrobe. Den e kaso ku Raad van Advies saka algu awor aki bisa ku no, bo tin ku para ketu na bo Raad van Advies. Meskun kos ku mi ta kòrda den mart ku Raad van State a ta tin hopi fèle kritiek op de coho, kiko a pasa? Ta tin ku bai sinta pa pa traha atrobe riba e coho, ta tin ku bai tekentafel atrobe. Dus ami ta kere ku e ta un proseso si ku por kambia aan de hand di loke ku e senarionan ku bo a ña bo ku den dje. Entonces esei bo tin ku paga tinu kuné. Ki ora e senario ta kambia? Na momento ku bin informashon nobo. Anto esei nos no tine den man. Wak, nos tin un pandemia. Stel awor aki nos mester di, por ehèmpel, nobenta mion pa nos por draai filuna. E ta un ehèmpel, no? Si e pandemia ei bira asina erg ku e sera nos pais, nos mester nobenta mas, nos mester di 140. Of 180. Ki ta pasa na e momento Hulanda ta pone kondishonnan nobo? Anto ora ke pone kondishon tin ora no ta e kondishonnan ku nos por kumpli ku nan, anto e ora bo ta haña e e frikshon ku ta bini despues ku nan ta bisa bo ku tende no bo no a kumpli. Anto e ora bo tin ku bai bèk. Of nan ta bisa bo ku nos ke pa bo hasi tal i tal tal i tal tambe serka. Dus e ta un tiki, e, e, bo tin ku wege, ta p'esei kosnan ta kambia. No ta un kaminda ku ta keda stret. Bo tin ku ègt op dit moment af, bo ta traha bo afsprakennan, enton si algu kambia na kaminda, e por tin influensha, e por tin influensha. Den bo tareanan aktualmente, abo tambe a haña por ehèmpel un koho lesa? Bo, abo ta toka parti di e dokumentashonnan aki òf komo gegeven ta ora ku men Manera, presa manera, nan? Manera mi a informá bo aworat ei, mi ta den komo orea. Dus ta nifiká ku mi sa kiko ta houdt in, mi no ta bai dibulg'é, men banda no puntra mi. No, lo puntra mas despues, lo laga bo papia un tiki promé ku mi puntra bo ori. Sí, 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 sí. No, mi ta, mi ta, mi ta skucha ki ta pasando, mi ta skucha negoshashonnan, mi sa kiko afsprakennan ta, pakiko pasobra ta juist esei mi a bisa ku Hulanda awor aki ku mi ta bai yuda dje. Komo gegeven bo mester sa ki ta pasando si. Anto esei ta loke ku nan a bisa bia pasá, e doshé kennis. Esei no tin te maken ku sabiduria, esei tin te maken ku bo konosé e doshé ei. Dus, ta nifiká ku si e doshé koho, Javier no sa kiko e ta. Bo por ta intelektual, pero bo no sa kiko e doshé koho ei ta houdt in. Den e kaso ami awor aki, konhunto ku nos ministernan, a disidí ku mi ta bai skucha i mi ta bai ta mee den e werkkomissienan tur e kos, mi no tin inspraak. Mi ta orea si. Anto ora bo por skucha e afsprakennan, si kos ta bai pega òf wak dan ook trempan pa pa bo por atvertí Hulanda papiando tokante di esaki òf juist pidi Hulanda uitstel òf juist nos ta yegando na ora ku nos ke algu mas de serka etcetera. Anto ora bo ta mas serka di e proseso. Anto esei ta loke nos ta hasiendo awor aki. Bo ta sinti ku bo a wòrdu aseptá i laga mi bisa mi usa palabra ta brasá pa polítikonan hulandes? E e e e kontakto ei ta bayendo den bon direkshon? Lastu e dos lastu tres mailnan ku mi a haña di e kombersashonnan ku mi a bai ku hendenan ku ta direktamente ta maka ku Kòrsou, nan ta bisa mi bedankt voor het fijne gesprek. Esei nan ta kuminsá na Dus waarschijnlijk mi ta wòrdu aseptá bon. Si mi tin ku lesa, wak, ma kama nan no ta djis bisa bo algu pa algu. Si nan ta bisa bo beste Hefman of beste Carlson, kiko kiko. Si nan bisa bo, beste Carlson, bedankt voor het fijne gesprek, hieronder bijvoorbeeld puntje puntje puntje. Dus ta nifiká ku nan ta embrace, nan ta nan ta hañando e bon. Anto, naturalmente mi ta sigui hasiel mas mihó pa mi por haña mas konfiansa den nan. Pasobra kòrda, Kòrsou tin un stèmpel na Hulanda, mi ta kere bo mes sa. Nos tin ku haña e, nan tin ku kere den nos, nan tin ku kere den nos palabranan. Anto poko poko nos ta logrando esei bèk. Mi ta kere ku e gobièrnu anterior a kuminsá ku un trayekto, tur e gèfmennan a purba, anto poko poko mi tambe ta sigui ku e trayekto ei pa nos por yega. Anto huntu so nos por. Abo a partisipá den e reunionnan di Tweede Kamer. Bisa mi kinanan e ta sekuensianan ora ku Kòrsou ta riba agenda, si ora ku ora ku Kòrsou ta riba agenda Tweede Kamer, abo tambe ta partisipá enanan komo Mi tin mag di partisipá den nan, mi tin mag di partisipá, ma mi ta hopi eerlijk teina mi no a partisipá, djarason awor lo mi partisipá na dje, pasobra nan ta trata e begroting. Anto mi tin ku bai pa mi tende ki ta bai pasa ku nos begroting, anto e debatenan ku ta bin rònt di dje. E begroting pa Hulanda tòg, no pa Kòrsou? Nos tin e parti di Antiana Santa Ana, e islanan tambe den dje. Sí, m'a komprendé bo. M'a komprendé Dus bo, esei oké. tambe ta wòrdu tratá. Kiko nan ta bai duna Curaçao ku Aruba, etcetera. Bo tin Dus mi miedu mester pa. t'ei pa mi tende ki nan ta bai papia, anto pa mi tende kon e debate ta bai. Toevallig mi ta tin kontakto ku un parlamentario tambe di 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 Tweede Kamer ku a puntra mi algun kos ku mi ke pa hiba mei den su debate. Dus ta dos ku m'a papia kuné kaba ku ta bai hiba kos mei pa nos. Hopi E bon. kòfer di e kòfer di Prinsjesdag no ta bai atendé kuné den kos así. Exactamente. No taba si no tabata un kos públiko lo baña mi para efo, pero komo ke ta públiko mi ta wòrdu bai mas den Haag. Exactamente. Si no lo No, baña pero mi bo ta por bin, bo por bin. No, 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 ma bo sa e kaminda leu ku e ta pa kore ke men di e koi Ah, no, ta tres ora so, ta tres ora so. Oké. Ban un ratu pa pa fase final, nos ta yegando kasi un ora kaba di programa. Señor Manuel, mi sa ku hóbennan ta hopi na bo kurason, mi sa ku bo ke krea un apertura den portanan di Kas di Kòrsou pa e pueblo di Kòrsou aki riba. Pero e kos aki bo ta kere ku nan lo ta fásil pa hasi òf bo paso bo tambe sa ku ta bai bin struikblokkenan den kaminda, pero bo ta kere ku lo bo por kana e kaminda aki fásil? Manera mi a indiká bo, Javier, bo mester tin un meta. Esei ta mi konseho na tur hende. Tin bo meta dilanti. Anto bo meta ta habri kaminda. Anto yu hende no a bisa ku e ta bai ta fásil. Tur loke ku bo ke logra ku ta bon ta eksigí algu. Tin ora bo ta asta pèrdè kos, bo ta pèrdè amigu, tin ora bo ta pèrdè kos i no ta fásil nunka. It matters how you gonna finish. Are you gonna finish strong òf bo ta give up na kaminda? Anto ami por bisa bo awor aki, ami no ta un quitter. Anto mi ta bai pa loke ku mi a bisa mi ta hasi. Tur medelnan ku mi por usa na mi disposishon pa yuda mi pa mi por yega, esei mi ta bai hasi. Pasobra final, ora ku mi yega na final, ora ku bosnan tin ku judge komo pueblo mi funshon, mi por bisa bo, I know I did my best and I finished strong. Esei ta loke ku ami ta bai p'e. M'a puntra bo konsientemente si ta fásil, pasobra normalmente tur hefmen ta yega, anto hopi liye den negosiashonnan tin un plaatsvervangende gevolmachtigde minister huntu ku nan. Abo ta a bula bo shen dianan, bo no tine, mi no ta bay bisa ken lo mester la bira, anto ke no a bini mas, pero kon ta para ku e posishon? Ma te hasta puntra bo un bia den un app ku m'a komprende ku bo tin un budget extra ei, pasobra e salaris di PLV bo tin tres luna sin ta sakel awor aki. E desishon ei ta desishon di mi menpres. Mi no por mi no por duna uitspraak over di esei. Mi menpres ta esun outorisá pa pa tuma desishon di ken ta bai vullen in. Anto mi ta respetá e persona ku e bisa ku ta bal pa ta huntu ku mi para enanan. Naturalmente mi ta papia kuné sí, anto si ta asina, e disidí. Si e pensa ku awor aki no ta nesesario ainda, tambe ta su desishon. Kaminda ku mi mira, si ku mi mester dje lo mi trèk aan de bèl. Bis'é, hey, Menpres, mi tin mester di dje pa kaba, Menpres por regla pa mi. Anto, laat mi bisa bo, mi tin un Menpres, no pa pa elogi'é, mi tin un Menpres ku a laga mi, kon mi ta splika bo, semper e ta empower mi. Semper, semper. Esei ta foi dia m'a drenta politica y mi ta corda su palabra semper ora cu m'a yega avion pa mi bai Hulanda. Anto e di cu mi, Mi ta kere den bo. No lubida e coesei nunca. Bai pa bo metanan, anto mi sa cu bo ta e miho hefmen. Anto esei mi ta keda cana riba dje. Na mi wak dos pregunta cu Na mi wak hende ta puntra kinanan, Nos lo lobby pa buska ekspertonan hulandes pa voer uit landenpakket. Bo a haña e instrukshon aki kaba? Bo sa, mi ta, mi no por bisa bo ku mi no, mi no a hañ'el e instrukshon ei ainda. Um, pero mi no ta sluit uit tampoko, mi bisa bo asina. Sí, pasobra e realidat ta ku tot nos ta bisando e hopi kouteloso na Kòrsou, pero nos no tin e kapasidat pa voer uit landenpakket. Anto, mi sa ki dia nos ta habri boka, papia, anto aseptá e kos ei. No tin nada malu pa bo bisa ku bo mester yudansa, tòg? Òf wèl dan? Ami no ta hende Parse ku malu, no. ami ta hende, ami ta hende juist Parse ku si. eerlijk ku bo bisa ku hey bo sa mi tin mester di yudansa. E no ta kita bo, e no ta kita nada fo'i bo komo persona. Anto um, Kòrsou tin ku gewoon ami ta um, ami ta haña ku mi persona mes, Carlson Manuel, kaminda mi tin mester yudansa mi ta pidi. Kaminda mi tin ku bai skol mi mes, mi ta hasié. Tur hende ku bai un trabou ta bai skol ta mes. Tur hende ku studia ke sigui krese. Ami ta un hende ku mi ta un leergierig. Mi ta keda studia konstantemente. No opstante ki funshon mi haña. Si mi haña dosent tempu mi ta dosent, m'a bes di mentor, m'a bes di kiko pa mi tin nan derbei. Anto ami ta kere tambe, Javier, ku nos tin hopi potenshal na Kòrsou. I nos tin hopi yui Kòrsou potenshal bibá na Hulanda ku nos por hasi uso di dje tambe. E no mester ta nesesariamente un hulandes europeo. E yudansa por bini dor di djis buska nos profeshonalnan. Buska nan, paso tin hopi. Bo sa lastu tempunan mi ta ser rekonosí ku Yui Kòrsou a destaká asina leu den kada un tereno ku mi ta bisa ban buska nan. Unda nan ta? Ban buska nan. Anto nan lo yuda. Maya un pregunta den WhatsApp ta bisa mi ku tin diferente fondonan na Hulanda i tambe Europa disponibel ku nos por hasi uso di dje. Si abo ta bai inventarisá e fondonan aki anto e ta pidi te asta pa plis publiká ora ku bo bo inventarisá e fondonan aki, tantu pa aktividatnan sosial, aktividatnan ku meta kultural, etsetera. Bo ke men e fondonan di Kas di Kòrsou? No, no, den Europa, fondonan pa supsidiá den Europa. Na mi bisa bo no Javier, mi prome siman ku m'a bai Hulanda ta prome kos ku m'a hasi ta buska tur e fondonan ku por hasi algu pa musik, kultura, arte. Dus enanan pakiko esei tabata ta mi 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 main strategic point of view na momento ku nos minister a papia tokante di un teater. Dus den momento ei, m'a mobilisá pa buska tur fonds ku bo por haña tokante di esei. Dus tin un lista di spons, di di fondsen traha. Hulanda no i Europa tin asina tantu fonds, nit normal. Si nos bèrdat por traha e listanan, ami tin un kaba un lista pero esei ta parti di mas di música, cultura, architectuur, pero tin tambe di otro terenonan. Anto e nana tambe ta bon berdad, mi ta bay wak nan manera bo a bisa, mi ta bay analisa nan pa nos pone nan tambe riba un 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 rij. Mi no sta abrí pa entrevista ku publiká esakinan pa bo, mas ku klaro. M'a haña un pregunta mas. Aun, si N ta puntra kinanan si bo tin sifras òf kas ku tin sifrasnan ku di kantidat di hende ku ta imigrá pa Hulanda pa aña. Anto si nos por haña sa kuantu hende mas o ménos a bin Hulanda kaba durante di último tempunan aki. Paso laga nos ta franko, ta hopi hende ta biniendo. Ok, Javier, pa mi ta hopi sinsero, ami awor aki na e momento aki mi no tin e sifranan. Ami. Ongetwijfeld por ta e sifra ta na kas di Kòrsou. Mi tin un tim kapasitá ku mi ta kere lo tin i si no tin mi por instruí nan tambe pa buska esaki pa mi i nan lo añele pa mi. Mi ta keda debe bo e kontesta di esei paso si mi no ta bai gaña bo si. Mi no tine awor aki pero mi ta bai añe pa bo si. Ok, ok. Um, recientemente deportistanan ku a a sobresalí mundialmente a tabata bishita cerca bo. Anto ta bisa mi kinanan e ta haña ku nos tin hopi deportista ta destaká na Europa, pero poko bia realmente nos ta usa e karanan aki pa por mustra nos parti bonnan tambe. Abo lo bes esaki? Sí, Javier, bo sa, lamentablemente mi ta bisa semper, nos ta focus hopi riba negativo. Nos como yu di Kòrsou, tin ora ami tambe aden. Nos ta focus riba e partinan negativo ku ta pasa. Anto si nos bai wak e parti positivo ku tin, bo ta mira kuantu, awe ayera mi tabata tini es e jefrouw aki ta kunstenaar, Yui Kòrsou, a bini serka mi, el a gana premio awor aki, mi no ta kòrda su nòmber. Cuestion, el a gana premio maximo den arte, den pinta. Bo tin musiconan, mi tin un guy basista di di conservatorium di Arnhem, Yui Corsou. Mi tin asina tantu hende bon, bezig, atletanan, musiconan, deportistanan, asina tantu hende bon, increibel. Nos no ta haciendo uso di nan. Anto ta yega momento cu ami ta bay pone nan op zonnetje. Ta bisa mi ta bisa nan bin cerca mi. Ta tin hende, um, um, un guy mucho homber Ald, Aldrain. Al, al, Aldair, Aldair. A bini cerca mi cu un tremendo idea. Tremendo idea. E di ku mi ban pone e parti di di um, um, podcast ku mi um, Gefmin ke trai. Anto huntu ku nos, e, e ta bai yuda nos gratis atrobe komo hoben pa traha ku diferente hende pa nos por traha un sistema ku nos por presentá hendenan dilanti den den pone nan in het zonnetje. Anto ta muchanan um, hobennan, tende mi muchanan, ta rabia kuminsá tende mi mucha, pero hobennan yòn ku ta ku tin ideanan inovativo. E parti stage tambe. Wak, nos no ta un lugá opgeleid pa nos pone stage tur ora, pero kaminda ku nos por pone stagiairesnan nos por hasiele. Anto bo sa kiko e gai Al Jazeera bisa mi? Nos tin ku bai from versus to us. En plas di nos mira versus, ami versus abo, nos tin ku mira nos. Anto e di ku mi si meneer, um, si Gefmin por trese e imagen ei den pueblo, ku nos no ta versus otro, pero nos ta us, nos ta traha huntu, to nos a logra e ora. Anto ban konektá. Sí. E palabra ei a keda den mi mente. Bo a usa un palabra ku ta trigger mi pa hasi e pregunta ei. Um, sinku letter so, pero e gratis ei no, señor Gefmin. Ate pa pa mi dei papiando ta hende ta pone comentario aki. E personanan ku segun Gefmin ta kapasitá mester ser pagá. Pakiko gratis? Kiko ta kiko ta e Kaminda ku kostas di dje? Anto Ok. anto es mi ke bai mas leu ainda kuné, paso tin un artíkulo ka sali òf un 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 kosa ka sali den bo direkshon dje besei. Hulanda kinana e asuntu gratisnan ei no. Ora bo dun'é fe bo mes saco, e ta bira bo las bara. No, vrijwilligerswerk. Um, bo tin ku mira als un vrijwilligerswerk. Anto, um, bo no, nogmaals, no? E ta, e ta un parti ku bo tin ku paga tinu kuné. Si e trabou ta bal, pakiko no? Si e trabou e hende ke hasiel vrijwilliger, tambe por. Dus, het is waar het hart ligt. Anto hopi hende, anto mi ta bisa bo awor aki di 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 experiencia, tin hopi hende ku kurason pa Kòrsou ku no ta interesá den sèn. Anto tin hopi hende, kere mi, mi tin un señora Evelyn ta yuda nos komo maatschappelijk werkster ku hóbennan etcetera, tambe ta hasiel gratuito. Mi tin Evelyn ta traha por nada pa Casa Kòrsou? Nos no ta pag'é nada. Evelyn ta traha por nada? Ta hopi tempu Evelyn ta hasi kos ei? Pasobra e tin amor pa e pais. Dus ora ku nos mira un hóben pegá, nos kue telefòn yam'é, um, señora Evelyn, nos tin tal i tal hóben, mand'é pa mi. Anto e ta yud'é. Kevin, una bes nos tin bo, laga mi duna un primisia. Anto mi sa ku lo ta un primisia pa bo tambe. Um, bo mes a mi inbox hopi bia ta yena ku kosnan masha masha interesante mes. Luti, atenshon! Un primisia ki nan pa bo. Esaki tambe ta un yu di Kòrsou. Bo konosé e kabayero aki? Kenville Kleinmoedig. Ok. No, mi no tabata sa di dje, pero lo mi bai invit'é si. Bon, e kabayero aki a kore stage na 2018, 19 seka partido man na Kòrsou. Kabayero aki ta un par di tempu pasá el a bin studia na Hulanda, anto ya bo sa unda e kabayero aki tabata dia bo a bini bo tabata na Hulanda fakansi ku bo a bin bin topa nos na Den Haag. E tambe tabata einan na e dia ei. Hopi bon. Mi ta bai tuma kontakto kuné, laga e bin serka nos na kas. Si, ke mi pa bo mira ku un yu di Kòrsou ta bai ta kampaña leider pa GroenLinks na Rotterdam. Anto mi keda Mas. ward'é bewust awor aki pa final pa bo mira ku nos hendenan ta hasi hopi kos, anto anke nos tabata papiando di e parti gratis ei, pero esaki ta lokual ku nos hendenan tin ku keda demostrá. E Exactamente. kapasidat ku nos tin. Exactamente. Nos tin hopi kapasidat, Javier. Javier, nos tin hopi kapasidat. Mi no ta gaña bo. Nos tin hopi, pero um, bo sa, nos ta worry hopi loke hende ta pensa tambe. Anto esei ta kos. Nogmaals ta bini bai pa bo meta. Mi ke duna abo un primisia. E podcast ku um, nos ta bai kuminsá kuné, nos ta bai me ban konektá. Ok. Ban konektá. Anto mi ke pidi um, den bo kaso abo tambe komo komo profeshonal, Si bo tambe tin input pa yuda den e parti aki, gustosamente nos ke pa bo tambe forma parti ku bo plataforma pa nos hasiele huntu tambe. Interesante, sumamente interesante. Laga mi, laga mi bisa Hefmen mesora mañan ku Dios ke na na kapèla kaminda bo tambe lo bai tei presente. E personanan indiká pa papia kuné over di tur loke ta entrevista ku lo tei. Dus lo mi laga bo sera konosí ku nan si mi mes logra yega. Si no, lo bo haña nan pa sera konosí ku nan. Anto bosan ta papia riba e detayesnan aki paso masha Hopi dia bon. ama bira trahadó. Hesus ei, Sí, nan a sí, sí. skryf bo? No, mi mes a skryf mi mes. Mi mes a skryf mi mes paso bo no mester ta, bo no mester ta, komo ta bisa e kos ei? Um, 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 e no ta un one, one, one man show e kos ta. E kos mester ta un team. Anto tin den e partinan ei, e tumamentu di desishonnan ei, otronan den e team ta tuma e desishonnan ei ke men di ku amor, ku plaser ma ma hala ese e pidanan ei pa entre otro pa Henry, pa Shomara kendenan ei ke Juist. men di Wak, huntu, huntu nos lo logra. Ta p'esei nos heme ban konektá. Konektá ku otro riba tur tereno. Yuda otro riba tur tereno. Bo sa, na momento ku nos stòp di kibra otro, stòp di bati otro, stòp di insultá otro i yuda otro, kada un logro chikitu, elogiá otro kuné. Anto ora bo ta mira kon Kòrsou ta bai dilanti. Si awor aki no, nos tur join huntu, anto esaki ta no kita kitando koló polítiko, kitando si bo ta pretu, blanku, hel, kua koló ku bo ta, kabei kòrtiku, kabei, join. Eventjes pa nos por haña e draagvlak pa nos awor awor kita un kos nos tin un meta pa sali dilanti nos tur ke sali fo'i de krisis aki shon nos tur pero no ta parse pasobra nos tur ta kibra otro tòg bo komprende ke men esun ta kibra e otro. Um, nos tin ku sòrg pa nos por uni. Anto si nos por kuminsá asina aki, poko poko nos ta trese e mindset pa e hóbennan tambe ku ta bin. Pasobra ami na skol nan a bisa mi un bia, pero meneer, wak kon nan ta bati otro den polítika. Ami di agt, ta e trabou ta bin ku e kos ei. Tin ku mustra e otro. Pero awor ki ami a drenta polítika, mi a mira kon nan ta bati mi tambe. Dus, op gegeven moment, bo ta comprende dikon e hobennan no ta durf di drenta politica, bo ta comprende dikon e hobennan no ta durf di hasi kos bon, pasobra ora bo kuminsá hasiel na eer en geweten ki bo ta haña? Sla. Anto nan ta bisa bo ta only strong, the strong ones will survive. Um, Shudes, Shudeska Hernando tuma kontakto ku kantor, ok. Mi wak un rato sini kinanan. E hendenan ku kier nifiká algu pa Kòrsou, ku por nifiká i tin gana di nifiká, tuma kontakto ku kantor. Anto nos ta papia ku bo pasobra Kas di Kòrsou manera mi a bisa mas visibel den pueblo, aksesibel pa pueblo, tuma kontakto ku nos, nos ta sinta ku bo un rato. Ok, great di tende esaki. Laga mi, laga mi gradisí bo inmensamente pa e entrevista aki. Mi tin ku bisa ku esaki nos a demostrá ashonan ku nos ta por hasi riba un otro entonashon tambe ta papiando riba tur lokual ku tin wòrdu papiá. Kimen nos ta mustra riba e pidanan ku tabata misil den e último dianan aki tambe. Si bo a skucha bon den entrevista sin para ketu riba ningun nòmber i sin para ketu riba nada otro. Mi ke puntra bo tòg den final riba e kosnan ei mes den e último dianan aki. Bo a indiká ku e magazine ku tabata sali ei lo bai digital. Pa ki periodo e promé edishon ta forma? Mira un un exèmpel ei ku bo kara riba dje. Ki periodo e promé edishon ta bai ta bai ta for? Laga nos kaba k'esei. Mi ta kere mi ta duna bo e primisia si. Dus laga nos ta zover. Hopi e tempu ta hopi kòrt awor aki. Dus in een korte tijd e ta bai pasa. Paso tin ku bin un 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 reemplasante di e parti ei. Mi ta kere loke ta bin promé ku net e podcast ei. Dus Sí. ami ta kalkulá ku pa otro siman ya kaba nos ta manda un demo di e podcast even uit pa nos analisá kon e ta wòrdu um, di pak, zeg maar, e akohida. Oké. Anto um, e korant, òf den e kaso ke e magazine ta bini despues. Ok. Sumamente interesante pa tende esaki. Jefmin, masha danki mes ku bo a traha tempu pa nos awe. Mi sa ku bo ta tin un dia hopi druk manera bo bisa mi. Anto mi ta spera si ku bo no ta bai largu. No, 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 naturalmente ku no. Um, ora ku bo tin mester di mi, app mi, nos ta wak si nos por traha un fecha mesora. No, pero si Si bo bai no largu por, mi ta trek mi stout skundanan aan, anto ora ei ta kuminsá pero ta bo trabou. Anto esei nos ta inevitable. aseptá tambe, ta bo trabou. Sí, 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 masha simpel. Mi ta un pregunta aquí na atrobe. Pa deporte, lo be mira Hefmen mas den deporte? Sí, bo sa, um, toevallig laatst day, um, ma tende ku ta tin kos, mi di, eh, eh, anto mi ta tin otro camino di bai. Pero lo mi kuminsa bai uh, softball, na, ma mira, tin un par di grupo di um, Yui Kòrsou, hopi Yui Kòrsou den dje ta hunga softball. Dus lo mi bai bishita nan rato rato. Si bo tin evento tambe ku lo bo ke pa mi bin wak un rato, si nos por, gustosamente nos ta bini. Sí, sí, sumamente interesante esaki. Nan por mesora tambe farándula. Um, mi ta imaginá ku bo ta sinti falta dje Mike tin ora. Mi ta sinti falta di nos hasi uso di nos talentonan. Anto, e falta ei, um, ora ku mi ta sinti mi, kon mi ta splika bo? Tur hende mester nan escape moment. Anto, mi escape moment ta músika. Dus na momento ku mi subi mi piano na kas, Mi ta vrij. E momento no tin politica. Den Cas di Kòrsou tambe no un piano, toch? No. No Heel tin piano na Cas di Kòrsou? No, no tin un piano na Cas di Kòrsou. Tin un Of piano na ta na Amswoning. Un piano na Cas di Kòrsou, toch? No. Ok, no, Helaas, no tin, no tin. Ok, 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 ok. Ma comprende. Ok. Pero Hey. esun ta maakt uit. Loke sí Sí. mi ke hasi, um, Javier, anto mi ke best via di bo. Awor aki e idea a drenta bek pasobra na Kòrsou mi tabata tin un grupo di kanto, baile ku drama. E muchanan aki nos tabata train nan op vrijwillige basis. Mi ke buska un hende na Hulanda ku por hasi e mesun kos pa e hóbennan. Ke men si tin hóben na Hulanda awor aki ku ta kanta, ku ta baila, ku ta aktua, at liefst nan tres huntu als kombinashon, Laga nan tuma kontakto ku mi. Anto nos ta zòrg pa nos por laga nan kita nan fe i kaya, anto guia nan. Pa nos por hasi kosnan ku ora ku nos tin eventonan nos usa nos mes hendenan, nos mes hóbennan pa nos por hinka nan in de zonnetje. Nan a bisa mi ta Kai Orgel tin na Kas di Kòrsou. Kai Orgel tin, si, Kai Orgel. Kai Orgel tin inderdaad. Ok, ok, ok. Um, Shomario ta bisa kinanan, eh, ma perdí a kaba aki. Tin baseball komende weekend, of weekend aki, si. Ke men shoma pa bo pa bo bini eigenlijk shoma de Komende weekend ta e siman weekend aki? Sí, sí, weekend sí. No, e komende weekend mi no tei helaas. Mi ta bai Kòrsou pa biahe di Berdad. di TNO. No? Sí, kiko, Sí, kiko, nos tin kiko un exactamente? Wak, e proyekto aki ta un proyekto ku a wòrdu inisiá dor di e kabinete anterior. Anto nos ta embrace kosnan ku ta hopi bon. Anto den e kaso aki ta un proyekto sumamente interesante pa Kòrsou, anto nos ta tum'el ku dos man pa nos tambe sigui karga e proseso komo Kas di Kòrsou, pasobra ta Kas di Kòrsou a inisi'é, nos ta sigui kuné. Dus nos ta bai kab'el awor aki òf konkretis'é na Kòrsou e otro siman. So kiko eksaktamente boso ta di papia riba dje? Um, TNO ta bin ke parti di teknologia nobo na Kòrsou. Bo por pensa di diferente kos, um, energia, um, um, busnan um, eléktriko, etcetera. Dus ta hopi kos. E ta, e ta henter un keten eigenlijk di kos. Mi, Sí, sí. te veel, te veel te verwoorden. Loke si mi por bisa bo ta ta un grupo di inversionista masha grandi mes ta bini Kòrsou, um, ku ta bai papia ku diferente um, kontaktonan na Kòrsou, dus empresanan di Kòrsou, pa nos por logra haña e partinan aki tambe. Si nos hañ'é ta hopi great pa Kòrsou. Lo ta hopi great. E proyekto ta asina grandi, e ta toka diferente kosnan na Kòrsou. Parti energétiko, parti di bus, onderwijs, diferente kosnan ta bin hasi pareu. Sí, ta lokual ku señor Begina tambe a splika nos. Eksaktamente, toevallig el a kuminsá ku nan kabinete, e proyekto aki a kuminsá, anto nos ta nos ta sigui kuné, pakiko no? Ok. Bon, ya, bon, bon biahe laga nos bisa bo, di mes nan lo mira bo mañan ku Dios ke, mi ta imaginá na e aktividat na Kapèla tambe. Laga nos spera ku ora bo bai Kòrsou bin bèk, bo ta bini ku un tiki di e solo ku tin aya na Kòrsou pa nos. Mi ta bin kuné den pòchi pa bo. Den pòchi, hopi bon. Nos ta bin kuné den baki. No, pero normalmente ami sa pidi politikonan bin ku otro kos, ami ta un bòtel bèrdè, anto tin un nòmber di presidente riba dje. Si. Si. Si, ta, pero esei ta un kos habrí, ke men tin un kos open, tur hende sa di mi, dus ta esei ta lokual mi ta pidi nan bin kuné pa mi. No bin ku solo enkele, pasobra mi gusta e friu aki. Um, Hefmen, danki ku bo ta huntu ku nos. Masha, masha Danki na danki boso mes. nan. Mi tin ku bisa bo ku mi tin un lista grandi, mi na un ocho pregunta mas pa hasi, pero Laga nos mant'é te aki awe anto pa ya asina nos tin espasio i mas kos pa sigui puntra abo. Sigur sigur. Danki pa e invitashon. E pueblo ku ta ku ta ku ta wak bo programa, un danki na bosnan pa e aseptashon. Danki ku bosnan ta sigui kere ku nos ta sigui traha pa bosnan ku alma i kurason. Anto mi ta bisa bo manera mi a bisa bosnan awor tur hende tin nan meta, traha riba bo meta, nos kurason ta bati pa Kòrsou. Kas di Kòrsou ta habrí pa bosnan. Dus, no duda si bo tin proyekto ku bo por yuda Kòrsou kuné, bin kuné pa nos por papia derover. Mi por bisa ku mesora ku nos ta tuma e proyekto òf nos ta hasi e proyekto i nos por finansiá bo pasobra bèrdat nos no tin sèn. Loke si nos por hasi ta wak den manera pa nos por yuda bo fasilitá esakinan, foral si e ta bon pa Kòrsou. Kere den bo mes, pone bo meta dilanti manera ami ta hasi tur dia, anto ta fuerte den e mundu aki pasobra e mundu aki no ta fásil. Esei ta mi meta. Chef Ben, danki. Tot un bia. Danki. Ok. Nos a conversa cu nos minister plenipotenciario, señor Manuel, Carlson Manuel. Mi ta kere cu bo por a tende bastante cos di dje, di locualnan cu ta haciendo, su metanan, kico ta e direccion cu e ta bay cu Cas di Corsou. Anto mas cu claro mi ta spera cu bo a haña e programa aki tambe un di esunnan sumamente interesante den e ciclo di siman cu nos a presenta relaciona ku dies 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 anto un tiki den direkshon di Kas di Kòrsou i nos hèfmennan ku a sinta. Shonana, mi gradisí bo inmensamente pa tabata huntu ku nos awe. Mi a bisa bo kaba riba nos Facebook, bo ta haña te riba e opshon. Pasobra aki na Hulanda e teki, e famoso teki, bo ta djis klik riba dje, e ta den e potret di yuda nos krese, anto einan bo tambe por hasi bo donashon na entrevista ku. Danki i te mañan ku Dios ke. Chau chau.